Imsefliden, timseflidin, timeshaniyin, timeshaniyin n umaṭṭaf n Bwamad, ad awen-iniɣ azul n sser d liser merra fell-awen, wa nṣuf yes-wen ar tesgilt-nwen Izlan d Yinzizen i d-ittuɣalen ar ɣur-wen yal ddurt. Ass-a d ass lamci, d ass deg-i ara d-teslem i ucennay, maca ass-a d tajmilt ara nerr i yiwen ucennay, ad nerr tajmilt i yiwen unaẓur s wazal-is i d aɣ-yeǧǧan. 16 juillet 2017, 16 juillet 2025. 8 iseggasen zrin ɣef tmettant n urgaz, ɣef tmettant n unaẓur. Ilmend n waya, ass-a, Bwamad ad teɛreḍ ad s-terr tajmilt i wakken wid akk d tid ad t-yessnen ad t-issinen ugar, wid ur t-nessin ara ad t-issinen. Ass-a yid-neɣ mmi-s Idris Buẓerẓur, d inebgi Leɛzar Aḥmar n wass-a, i wakken ad aɣ-d-ifk tanagit-ines ɣef baba-s. Di tazwara, azul fell-ak a Idris. Azul a Ccix Naṣer, tanemmirt tameqqrant ɣef leɛraḍa-inu. Ad k-iḥrez Rebbi, uma keččini mi tqebleḍ tinubga-inu. Tama tayeffust daɣen ad yili umeddakel-nneɣ daɣen, d ameddakel-is, d mmi-s n taddart-is daɣen, Yasin, azul fell-ak a Yasin. Azul fell-awen akk. Tanemmirt. Tanemmirt. Ihi, i wakken ad nefk akka ameslay i umeddakel-nneɣ, i wakken ad nefk ameslay akka i umeddakel-nneɣ yellan d inebgi Leɛzar Lḥerma ass-a, Idris, 16 juillet 2017, 16 juillet 2025, 8 iseggasen iɛeddan ɣef tmettant n baba-k, d acu i d iḥulfan-inek ass-a? Ad k-iniɣ, yeǧǧa-yaɣ-d un grand vide. Ulac-it, fell-as yeɛfu yerḥem, mais toujours yedder, atan gar wallen, ṣṣut-is atan deg umeẓẓuɣ-nneɣ, yettrésonne toujours. Donc, nettseyyay kul ass ad yidir gar-aneɣ. Ok. Qqaren-ak, yeǧǧa-yaɣ, yeǧǧa-d. Yeǧǧa-yaɣ, yeǧǧa-d. Ok. Ouais. Xas ma netta d tafekka-ines kan i iɣaben, maca mazal-it deg wulawen-nneɣ, mazal-it gar wid i t-iḥemmlen akka, ouais, mazal yeṭṭenṭen ṣṣut-ines deg imeẓẓaɣen akka. I wakken kenwi, kennemti akka, ad ken-nerr ar deffir i tizlit-ines tamezwarut yessekles, Tamɛayt i d-yeǧǧa baba, d yiwet n tezlit acek-itt, ar wen-buddeɣ kenwi, kennemti, sin akin ad nuɣal. Tamɛayt i d-yeḥka baba, yebda-tt-id si Maṭala, yebda-tt-id si Maṭala. Tajnant deg yiwet lɣaba, asmi akken ur tt-ikcim iwala, asmi akken ur tt-ikcim iwala. Kul rrbeḥ seg-s yella, kul lxir seg-s yerba, s kra yellan d ismawen, s kra ḍekkren yilsawen, s kra ḍekkren yilsawen. Anwa deg-kent, anwa deg-wen ur nessin ara, ur necfi ara ɣef temɛayt i d-yeḥka baba d-yecna Muḥend Aẓerẓur, fell-as talwit. Dagi imi ara nerr tajmilt ass-a, imi d-zzin 8 iseggasen ɣef tmettant-ines, fell-as talwit, iɣsan-is di ṛṛeḥma. Tamɛayt i d-yeḥka jeddi, i d-yeḥka baba, Idris, yebda-tt-id, yenna-d tamɛayt i d-yeḥka baba, yebda-tt-id s imeṭṭawen. Di taggara n usefru, yenna-k tamɛayt i d-yeḥka baba, yekfa-tt-id s imeṭṭawen. Donc, yebda-tt-id s imeṭṭawen, yekfa-tt-id s imeṭṭawen. Ameslay ɣef tezlit yecban ta. Ba, tizlit-agi, akken i k-nniɣ, c'est la nostalgie. Tizlit-agi, mi ara d-tiniḍ tamɛayt i d-yeḥka baba, yebda-tt-id s yimeṭṭawen, imi tt-yebda, iḥekku-d f lferḥ. Iḥekku-d f lxir izedɣen tamurt-is. Ɣef tmunent-is, icbi Rebbi seg acu i tewwi tamunent n tmurt. Lxir izedɣen. Tuɣal-d ar ifassen-is. Ay, wallah, tuɣal-d gar ifassen-is, lxir i izedɣen tamurt-is et tout. Iḥekku-d, mi ara d-teḥkuḍ lḥaǧa s lferḥ, c'est des fois, ad d-ɣlin imeṭṭawen. Akka. Ifuk-itt s leqraḥ, parce que ma truḥeḍ mbeɛd ad k-yini, yiwen wass iɣumm-d usigna, agu yuli d asawen, adfel, abruri, lehwa, ttawḍen-d yiwen yiwen. Mi ara tḥesseḍ, ad taprufundiḍ deg uḥesses, yeɛni ad tḥesseḍ mliḥ, ad tfehmeḍ belli mačči f lehwa neɣ f udfel i d-icennu. Nezmer ad d-nini belli tamurt-nneɣ i iɛeddan fell-as d les Phéniciens, d les Turcs, d les Romains, d les Byzantins, mačči d yiwet. Mi ara d-tiniḍ rreɛd, lebraq s nnuba, nezmer ad d-nini d ṣṣut-nni n lbumbat, d ṣṣut-nni n rrṣaṣ, donc, umbeɛd ad k-yini, di lqaɛa tewwet rriba, teqqel akk d iɣeẓrawen. Donc, tamɛayt i d-yeḥka baba, ifuk-itt s imeṭṭawen. Donc, ça fait mal. Ça fait mal, exactement. Greɣ tamawt daɣen, tenniḍ-d Lina, d akken aṭas i s-iɛawden i tezlit yecban ta, ɛawden-as, maca qqareɣ-t-id nekk yal tikkelt akka, mi ara d-iliɣ akka s asawaḍ, qqareɣ lemmer d lebɣi, mi ara iɛawed yiwen tizlit, ad iẓer déjà bab n tezlit-nni, i wakken ad iẓer imeslayen iṣeḥḥan. Tenniḍ-d dakken llan wid i s-iɛawden, maca mačči d imeslayen-nni i yexdem baba-k, fell-as yeɛfu yerḥem, imi ɛawden. Smekti-d kan. Llan waṭas i s-iɛawden akka-ya, aṭas les jeunes imi sliɣ, mais vraiment, ça fait plaisir, sɛan le vocal, neɣ la maîtrise n les instruments, neɣ fkan-as azal. Fkan-as azal, vraiment. Mi ucnu, ad bɣiɣ kan ad sɛeddiɣ yiwen n message akka d amecṭuḥ, surfet-iyi, yeɛni, ma yella. Il faut faire attention à les paroles. Aṭas, aṭas. Parce que llan, par exemple, ad s-yini, adfel, abruri, lehwa, ttṣuḍun-d yiwen yiwen. Netta mačči ttṣuḍun-d. Netta c'est vrai que adfel d lehwa, ttṣuḍun-d. Mais netta, akken i d-nniɣ zgelli, mačči d f lehwa i yettɣelli, neɣ yeqqar-as ttawḍen-d. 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 Ihḍer-d f imnekcamen. Voilà, ttawḍen-d yiwen yiwen. Win ara d-iffɣen, ad d-ikcem. Akka ihḍer-d f les Byzantins, zeɛma les Byzantins, les Ottomans, et cetera. Donc, c'est juste un petit message à tous les chanteurs, neɣ akk, Akka, akka. De préférence, mi ara tecnuḍ une chanson, il faut faire très attention à les paroles. Tanemmirt. Ad nuɣal tura ar tazwara, Muḥend Aẓerẓur, aṭas n wid i t-yessnen. Nniɣ-d Muḥend Aẓerẓur, isem-is aḥeqqani Buẓerẓur, akka. Muḥend Buẓerẓur. Buẓerẓur, ilul-d seg wass 45 di 44. 44. Déjà, dagi 27 décembre. Décembre, akka. Xaṭer llan ma tmaqreḍ les réseaux sociaux, c'est pas grave. Isem-is qqaren-d, mais donc, ilul-d décembre 44. 44, 27 décembre. 27 décembre 44, di Sedduq. Di Sedduq, Sedduq Ufella. Sedduq Ufella. Taddart n Ccix Aḥeddad. Akka, taddart n Ccix Aḥeddad. Sin ɣer-s, imi yella d acawrar neɣ d ilemẓi, d yiwen iḥemmlen aṭas, ad nesmekti kan setti-k, fell-as yeɛfu yerḥem, d tamedyazt. I d-ixeddmen, txeddem isefra, icbi Rebbi d tin i d taɛwint tamezwarut i d-yelqeḍ baba-k isefra, akka? Netta, baba, am akken i ɣ-d-ḥkan fell-as lejdud-nneɣ, am akken i ɣ-d-yeḥka netta, lefnayen-nni ur t-yeḥfiḍ ara d leḥbab-is akka-ya, deg lqaɛdat akka deg berra. Deg uxxam. Lfen yewwi-t-id deg dduḥ. Yewwi-t-id deg lberṣu. Donc, asmi tetthuzzu yemma-s, yesɛa yemma-s, txeddem icewwiqen, txeddem isefra deg glas, trennu-yasen lḥen icewwiqen. Donc, yekker-d akkenni, yewwi-d akken, rnu-yas yesɛa un don deg lefnaya. Donc, asmi i d-yusa ɣer da Fransa, les années 60, le début 60. Yusa-d i wakken ad idawi, ha? Yusa-d i wakken, yewwi-t-id baba-s, i wakken ad idawi f tiṭ-is. Après, yeqqim 3 ans dayi, yeɣra cwiya dayi et tout. Asmi yuɣal ar tmurt, teɛjeb-as lmusiqa, yuɣal s l'harmonica. Ixeddem l'harmonica. L'harmonica, iteddu mi ara d-yaweḍ akka yini uderyis, mi ara d-yaweḍ useggas n tafsut. Aseggas ajdid, tafsut. Aseggas ajdid, ih. Yennayer. Donc, xeddmen Buɛfif. Nekkni la région-nneɣ xeddmen Buɛfif. Buɛfif di meɣres. Di meɣres, ih, di tefsut. Xeddmen-tt, yettawi l'harmonica. Yettawi l'harmonica, xeddmen akkenni Buɛfif, netta d leḥbab-is akkit. Après, avec le temps, ixeddem isefra daɣen, ixeddem isefra, icennu et tout. Yella yiwen gar leḥbab-is, d netta i d-iḥkan. Qqaren-as Dda Waɛli Uḥmiduc, fell-as yeɛfu yerḥem, da netta. Mezgen-d mliḥ, mliḥ. D lǧar-nneɣ en même temps. Ini-ak, nniɣ-as a Muḥend, keččini tḥemmleḍ lfen, tcennuḍ. Ilaq-ak tagiṭart akka, ya ad tedduḍ ad txedmeḍ cwiya deg l'époque-nni-nsen, d tafellaḥt kan i yellan et tout. Ay ad tedduḍ ad txedmeḍ akka cwiya, ad d-taɣeḍ tagiṭart, et ben, effectivement, akken dagi, di seg wass n 60, voilà, ur zmireɣ ara ad k-d-fkeɣ la date exacte, mais deg les années 60, les débuts 60. Akka. Yuɣ-d une guitare, donc il commence yeḥfeḍ. Yexdem tameɣra tamezwarut di Sedduq n Wadda, waqila. Voilà, tameɣra tamezwarut, akken i ɣ-d-iḥka, c'était en 67 i yexdem la scène-ines tamezwarut deg Sedduq n Wadda. Meɛna tella tmeɣra n taddart, 71. Taddart fac ad nsellem, ad nsellem fell-asen, ṣṣḥab n Sedduq n Wadda, Sedduq Ufella, tamurt n Leqbayel, s umata. Parce que nekkni, ma ad nini, nekki, d taddart-nneɣ akkit, Ṣwayɣ, Inǧiber, Sedduq Wadda, Tibeɛbucin, Sedduq Ufella, din akk i d-kkreɣ, donc d taddart-nneɣ, d taddart-nneɣ. Akka. Maca s wudem unṣib, yuli ar usayes neɣ la scène, deg useggas 71, ilmend usmekti wis 100 n tnekra n Ccix Aḥeddad. Iɣenna-d tizlit-nni, Sedduq fell-ak ttɣenniɣ. Ouais. Akka? Akka, d ṣṣeḥ, yella wakka. Ur ẓriɣ ara ma tzemreḍ ad d-tddmeḍ agambar n asteɛfu ciṭuḥ, a Idris. Bien sûr. D acu tzemreḍ ad d-tawiḍ akka, ama inek, ama ines, ad aɣ-d-tawiḍ i wakken ad tili d tajmilt i baba-k, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ba, rriɣ-as tajmilt deg yiwet n ccna-ines, deg les chansons-ines, demande une chanson, tin imi yeqqar, anef-iyi ad ruɣ ɣef temẓi-w. Nekki beddleɣ-as cwiya. Aẓawan d winna, lmusiqa. Aẓawan d winna, les paroles d widak-nni, mais ucnu. Treqqeɛ-tt. Ǧǧiɣ-tt, xaṭi tettwarqeɛ. Mačči d arqeɛ, tettwarqeɛ. C'est juste la signification, la chanson. Netta yeqqar-as anef-iyi ad ruɣ ɣef temẓi-w. Nekk qqareɣ-as anef-iyi ad ruɣ ɣef temẓi-s. D'accord. Et voilà, ma yella tsemḥem, ad tajmilt. Atan ar ɣur-k usawaḍ, a Idris, ad k-d-irafeq umeddakel-ik Yasin. Yasin ar dderbuka. Ad d-iddem dderbuka-nni, ad k-d-irafeq. Ad tili i lmendad-nwen kunwi, kunemti ɣ-d-ittaken tamuɣli. Ass-a, d asmekti wis tmanya n tmettant n Ccix Muḥend Aẓerṭuṭ. Attan i lebɣi-nwen kunwi, kunemti. Anef-iyi ad ruɣ, anef-iyi. Iruḥ yeǧǧa-yi lweḥc-is gar yiḍallen. D ayen i zzhu yeffut-iyi. Ddunit teɛya-yi. Iḍ laxert i d-iqublen. Anef-iyi ad ruɣ ɣef temẓi-s, anef-iyi ad ruɣ, anef-iyi ad ruɣ, anef-iyi ad ruɣ, anef-iyi ad ruɣ ɣef lebɣi-s, ad ruɣ, anef-iyi ad ruɣ. Ruḥ a temẓi-s, ruḥ a ṣṣeḥḥa-s, ruḥ a lebɣi-s, xtar a ṣṣura-s. Ruḥ a temẓi-s, ruḥ a ṣṣeḥḥa-s, ruḥ a lebɣi-s, xtar a ṣṣura-s. Werraɣ wass-is, lwerḍ-is sellaw, sɣefleɣ lḥeqq-is, dayen tewweḍ-d nnuba-s. Anef-iyi ad ruɣ, temẓi-s, anef-iyi ad ruɣ, anef-iyi ad ruɣ, anef-iyi ad ruɣ, anef-iyi ad ruɣ, lebɣi-s, anef-iyi ad ruɣ, anef-iyi ad ruɣ, anef-iyi ad ruɣ. Ṣṣifa-s texreb, yekmec wudem-is, snin ɛeddan s teɣṣeb n temẓi-s. Ṣṣifa-s texreb, yekmec wudem-is, snin ɛeddan s teɣṣeb n temẓi-s. Ccɛer-is icab, wudem ttwalin-is, temɣer teṣɛeb, yeggumma ad tt-id-yeǧǧ wul-is. Anef-iyi ad ruɣ, temẓi-s, anef-iyi ad ruɣ, anef-iyi ad ruɣ, anef-iyi ad ruɣ, anef-iyi ad ruɣ, lebɣi-s, anef-iyi ad ruɣ, anef-iyi ad ruɣ, anef-iyi ad ruɣ. D acu i ẓriɣ, d acu ḥewseɣ, d acu mi cfiɣ di ddunit, d acu tɛacreɣ. D acu i ẓriɣ, d acu ḥewseɣ, d acu mi cfiɣ di ddunit, d acu tɛacreɣ. Ttruɣ ḍsiɣ, zhiɣ ḥezneɣ, iruḥ ur t-ṛwiɣ amzun iḍelli d-luleɣ. Anef-iyi ad ruɣ, temẓi-s, anef-iyi ad ruɣ, anef-iyi ad ruɣ, anef-iyi ad ruɣ, anef-iyi ad ruɣ, lebɣi-s, anef-iyi ad ruɣ, anef-iyi ad ruɣ. Anef-iyi ad ruɣ. Tanemmirt. Tanemmirt a Idris, tanemmirt d iḥulfan. D tajmilt ara yerr mmi-s i baba-s deg wass yecban wa, 8 iseggasen deg mi ɣ-yeǧǧa. Am akken i d-qqareɣ yal tikkelt, xas ma yeǧǧa-yaɣ, maca yeǧǧa-d. Ad as-iniɣ tanemmirt yerna s tussda a Idris, tɣennaḍ s iḥulfan, tɣennaḍ seg wul-ik, iban d akken, d acu ara d-iniɣ, lemmer d lemɣi yesla-yas akka si tudert-ines akka. Maca ẓriɣ belli anza i d-tefkiḍ akka ad yaweḍ, ad yaweḍ s igenwan, ad iruḥ ar Ccix Muḥend. Nekk ad k-d-iniɣ a Ccix Naṣer, mi ara d-heddreɣ fell-as, neɣ mi ara d-cennuɣ, ɣer ɣur-i am akken zdat-i kan i yella. Akka. Isell-d. Akka. Xaṭer txulṭeḍ bezzaf. C'est, acu ara k-iniɣ, Assaɣ-nni yellan gar-awen, mačči d ababat kan. D ameddakel. D ameddakel, d aḥbib, bak d-iniɣ llan kra n lewqat akka-yi nesɛedda lwaḥid. Par exemple, d-nini akka-yi, deg uxxam, ad nejmeɛ akka, nečč imensi et tout, ma d-yeqqel lxedma et tout. Ad nejmeɛ, ad nečč imensi, kul yiwen anda ad iffeɣ. Des fois, netta yettḥibbi ad yeqqim deg usalun, soit tafeḍ-t yettferrij les informations, soit tafeḍ-t iketteb neɣ yeɣɣar. Neɣ yeɣɣar aǧa. Après, nekkini ad kecmeɣ ar texxamt, ad ddmeɣ amundul, ad t-regliɣ. Bien, ad kumaṣiɣ, suḥ kan sleɣ i tewwurt. Tak, tak. Yesla-yak-id. Ah oui. Bien sûr, yesla-d. Ad d-ikcem, ad s-ldiɣ tawwurt, ad d-ikcem. Ad neqqim nettawi 3 n ṣṣbeḥ, 4 n ṣṣbeḥ. Kra d ccna, kra d tiḥkayin, kra d... Donc, ayen icennu akkit akka, d netta i t-iseḥfḍen. Iqqar-iyi-d, tekki da, xdem da, wa ixemmem-as akka, wa kkes-it, wa xdem-it-id. Ben, après, ayen yessefraḥen kan, ay Idris, d akken ad taf sser-ines, mazal-it da gar ifassen-ik akka, mazal-it ɣer ɣur-k. D ayen i yura s ufus-is. Ayen i yura s ufus-is. Ccix, voilà. Voilà, ma d-nini, yugar, akka. Tigi, tigi, ma d-nini tayi, Sedduq. La chanson n Sedduq, tizlit n Sedduq. Di waḥed, di 70. 70. 70. Ouais. Tagi. Ad nruḥ ɣer ufellaḥ. Afellaḥ, yura L'hommage i ufellaḥ. Ouais. 71. Sin ɣer-s. Iṭij yenɣa Iṭij yura-tt di 72. Voilà. Ad nruḥ ay agellid. Ay agellid di 92. Ouais. Ainsi de suite. Ainsi de suite. Donc, asafsar-agi, mazal yeqqim, ad yeqqim, mazal d tarzeft. Ah, oui. C'est un cadeau. Oui, sɣur umɣar baba. D agerruj. D agerruj. D agerruj. Wigi, d tira-ines, hein, c'est, ouais, d ayen i yura ufus-is, d aglas. Ayen yeqqim akka, ad yeqqim akka i lebda. Ad yeqqim i lebda. Ad teḥbibeḍ. Mačči d le conseil ara k-d-fkeɣ, ilaq ad tesseḥbibeḍ fell-as kečči, i mmi-k, i warraw-ik, akken ad yeqqim akka d agerruj. D acu ad s-txedmeḍ i ugerruj? Ad tḥadreḍ kan. Ma nniɣ-d Muḥend Aẓerẓur, fell-as talwit, amek i yella wassaɣ-inek gar-as, gar-ak d gar-as, en tant que d anaẓur, mačči d ababat, ababat ẓriɣ, d anaẓur. Yadra mi ara yexdem taɣawsa, icawer-ik ɣas ma meẓẓiyeḍ lawan-nni, maca telliḍ tkecmeḍ yakan deg unnar n ccna. Ouais, asmi i yeẓra belli iɛjeb-iyi xaṭer nekk i yeddun-it-id, ini tbeɛ abrid-ayi, neɣ tbeɛ abrid-ayi. Yeǧǧa-yi kan di lebɣi-k. Asmi i yeẓra. Tawacult inaẓuren, Naɛam. Aytma-k, Louisa weltma-k daɣen. Exactement. Asmi i yeẓra kecmeɣ deg le domaine-ayi et tout, imal-iyi-d am akken i k-nniɣ, ayen i k-d-cniɣ d wayen i k-heddreɣ, seg-s i t-ḥefḍeɣ. Seg-s i t-id-refdeɣ. Donc, netta mi ara d-ixdem akka i leḥwayeǧ, c'est quelque chose qui me dépasse. Exact. Parce que tamuɣli i yesɛa mačči kif kif. Yif-iyi di tmuɣli-ines, akken i yettaru isefra, akken i ixeddem. Donc, des fois, akka, yettessay les chansons. Oui, ma ad ixdem les chansons akka-ya, parce que la majorité les chansons-ines i yexdem, nekkini mazal ur d-luleɣ ara. Akka, akka. Mais taggara-ines, tedduḍ, tedduḍ yid-s, tettiliḍ di l'orchestre, kečči d nekki d Lxuḍir, gma Lxuḍir, c'est un bras droit, c'est un bon pianiste. Un très bon musicien, oui. Exact. Netta daɣen akka-ya. Donc, ad d la scène, yettawi-ken. Ouais, yettawi-yaɣ, nexdem necna waṭas imukan akken lwaḥid. Nemlal aṭas ifennanen daɣen, am Ɛellawa Behluli, par exemple. Ad s-nessiweḍ sslam d ameqqran, bas nexḍu 98. Akka i daɣen, c'est un mariage de la famille, iwi-t-id. On a eu de la chance d lqeɛda, mačči sur scène. On a bien profité, donc aṭas, am Ccix Lmehdi, aṭas ifennanen. Wigi akk, am Ccix Lmehdi, am baba-k, fell-as yeɛfu Rebbi, d waṭas, ruḥen di tatut, ruḥen di tsusmi, ma zemreɣ ad d-iniɣ akka. Exactement. D ayen ay yesḥissif yiwen, imi d yiwen uzamul, d yiwen i d-yefkan aṭas i ccna n teqbaylit, ama deg wayen yeɛnan aẓawan n lmusiqa, ama deg wayen yeɛnan imeslayen, am tezlit i d-nesla akka, Lina Tamaɛayt, zemreɣ ad d-iniɣ d iznan, c'est des messages i d-yettak, d tamacahut dɣa, Tamaɛayt, isem-is d awal-is, akka. Ah oui. D acu ma nniɣ-d, ticki anta, ma tella, yella kra n wass, deg wayen yeɛnan akk tikli i teddiḍ akked baba-k, tella kra n wass i ak-yeqqim akka deg wallaɣ, di tmeɣriwin txedmem i merra, tella kra n ccfaya akka yellan gar tmeɣriwin akked txedmem akken jmiɛ? Ad ak-iniɣ, Ccix Naṣer, mačči ḥaca timeɣriwin kan. Mkul mi ara d-qqimeɣ yid-s, ḥeffḍeɣ lḥaǧa tajdidt. Parce que mačči d tamkarḍit, c'est une bibliothèque. Kul mi ara d-qqimeɣ yid-s, ḥeffḍeɣ lḥaǧa tajdidt, swa deg tikli-inu, swa deg lxedma-inu, swa deg umɛic-inu, swa deg tmeslayt-inu, swa deg lmusiqa-inu, swa deg... D lemri-inek, ma zemreɣ ad d-iniɣ. Exactement. Ḥeffḍeɣ-d, zemreɣ ad k-d-iniɣ, zik-s aṭas. U mazal nuḥwaǧ-it lukan, yeɛni, nezmer ad s-nessiɣzef di leɛmer, mais akka i yekteb, akka. Yal tazwara ɣer taggara, Idris Uma. Ma d-nniɣ-ak-d timeɣriwin akk yexdem, yaḍra tella kra yiwet n tmeɣra akka, i yellan di lbal akka? Bah oui, tella yiwet n tmeɣra deg taddart n Sedduq Ufella, taddart-nneɣ. C'est un mariage akkaya. La première fois i iwala sur scène. D'accord. C'était en 2004. C'était la première fois i iwala sur scène. Cniɣ, u je m'attendais pas. Imi fukkeɣ ccna, ugin ad ṣubbeɣ, ini-as ad iṣubb, yuli-d, isellem fell-i, il m'a vraiment, ass-nni, il m'a encouragé. Et il était fier, yefreḥ mliḥ, mliḥ. Donc, ass-nni yeqqim deg la mémoire. Donc, ass-nni, i titularisé. Ah oui, ass-nni, ah oui, la titularisation. Parce que nekki, deg useggas-nni lliɣ ɣer jeddi, fell-as yeɛfu yerḥem. Ttiliɣ ɣer jeddi deg taddart, nekkni nezdeɣ berra i taddart cwiya, 1 kilomètre ɣef taddart. Donc, dinna i kumaṣiɣ, asmi ttiliɣ dinna, weḥd-i, sɛiɣ une guitare, dinna vraiment i kumaṣiɣ cennuɣ. Cennuɣ weḥd-i, donc, ur yeẓri ara. Ur yeẓri ara. Almi d asmi i iwala sur scène. Donc, ass-nni cfiɣ fell-as yeqqim daɣen. D'accord. Ma d agla tura, ad nuɣal alma d asekles-ines amezwaru. Xas ma yebda ccna, nezmer ad d-iniɣ akken i nwala deg usafsar, taggara n iseggasen n 60, tazwara n iseggasen n 70 déjà, yesɛa tuɣac. Maca, alamma d aseggas n 1989 deg i yessekles tasfift tamezwarut. Ouais. Ur ẓriɣ ara acimi, est-ce que teẓriḍ d acu i t-yeǧǧan almi yeqqim almi d 89 bac yessekles? Ouais, am akken i ssneɣ baba, fell-as yeɛfu yerḥem. C'est quelqu'un de Am akken nettan ixeddem lfen-ayi pour le plaisir, iḥemmel lfen. Ad nesmekti kan i wigad i d-yettaken, semḥ-iyi, wigad i d-yettaken tamuɣli d akken Ccix Muḥend Aẓaẓur yella d aselmad n tutlayt tafransist deg uɣerbaz. 44 sna i yexdem deg l'enseignement, la langue française, i yesɣaray. Nek, medden ɣef wacu i nettmeslay akken tura? Nettmeslay ɣef wayen yeɛnan, lfen-ayi di ddunit i t-ixdim pour le commerce, neɣ ad t-ixdem d acu ad d-iffeɣ d afennan, neɣ ixdem-it parce que yesɛa le don-nni, iḥemmel icennu akka deg lqaɛa, deg tmeɣriwin, akka gar leḥbab-is d winna. Mi deg ddunit i d-yurga, akken i ɣ-d-yeḥka, deg ddunit i d-yurga, ad ixdem l'album, neɣ d leḥbab-ines i t-id-mran. I t-id-mran, a wlidi, ilaq ad txedmeḍ un album, mačči d, ilaq ad teǧǧeḍ annect-a ad iruḥ kan akka. Imi d-tudreḍ leḥbab, Idris, ad nsel i yiwet n tnagit akka gar leḥbab-ines, Zahir Agawa akked Smaɛil Belḥeddad, yiwet n tnagit i nexdem di Sedduq, attan ar ɣur-i. I wakken ad d-nawi taḥawact ɣef tmeddurt-ines, abeɛda tameddurt n tẓuri, sin yimdukal, sin yimdukal ara ɣ-d-imeslayen fell-as. Ar tama-inu tayeffust Zahir Agawa, ɣef tama-inu tazelmaḍt Smaɛil Belḥeddad. Ula d nutni d inaẓuren, d wid yesqerdicen awal, d wid yettaken azal i wawal. I wakken ad s-nefk azal dɣa i Muḥend Aẓerẓur, ilaq wid i t-yessnen i wakken ad aɣ-d-fken ameslay fell-as. Ad zwireɣ si tama tayeffust, Zahir Agawa, azul fell-ak. Azul fell-ak a Naṣer, s lferḥ d ameqqran imi d-tɛerḍeḍ, iɛǧeb-iyi lḥal mliḥ ad mmeslayeɣ ɣef yiwen n uẓerẓur, d ccix-nneɣ irkelli. D azamul. D azamul-nneɣ irkelli. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a Zahir. Ɣef tama tazelmaḍt, am akken i d-nniɣ, Smaɛil Belḥeddad, azul. Azul a Naṣer, azul i umaṭṭaf Bouamad. S lferḥ i lliɣ da i wakken ad d-iniɣ d acu i ssneɣ ɣef Muḥend. Nessawal-as Muḥend parce que c'est beaucoup plus un ami, un compagnon, ɣas akken meqqer fell-aɣ, mais on aimerait, Zahir, il va témoigner. Nessawal-as Muḥend, juste, voilà, entre amis, on le considère, d amecṭuḥ d ameqqran, imeqqran, d amecṭuḥ d amecṭuḥ d awerdi, d awal. Donc, s lferḥ i yella da, i wakken ad yemmeslay ayen i nessen, d wayen i d-nelḥa yid-s. Tanemmirt. Akken i d-qqareɣ yal tikkelt, d akken i wakken yiwen ad d-yawi isalli igerrzen, isalli iṣeḥḥan, ilaq ad iruḥ ar teɛwint. Snat teɛwinin, ma zemreɣ ad d-iniɣ akka, yellan rrif-iw, nekk aql-in d alemmas, i wakken ad nefk tamuɣli, yal yiwen ad d-yefk tamuɣli-ines, yal yiwen ad d-yefk tidet yellan ɣef unaẓur i d aɣ-yeǧǧan di lawan deg ur ilaq ara ad aɣ-yeǧǧ, maca akka, yal tazwara ɣer-s taggara, ɣer din ad nruḥ i merra, dɣa ad s-nessiweḍ talwit d ṛṛeḥma, ama i netta, ama i wid akk i d aɣ-yeǧǧan, mačči d yiwen, mačči d sin i iɣaben fell-aneɣ, wid mazal ddren, nessaram-asen teɣzi n leɛmer. Dɣa asteqsi-inu amezwaru, Zahir, amek i tessneḍ Muḥend Aẓerẓur? Aba Muḥend, ad fell-as yeɛfu yerḥem, tamenzut, ssneɣ-t uqbel ad t-issneɣ netta. Ssneɣ tizlatin-is asmi ɣɣareɣ di l'CEM. Di l'CEM, cfiɣ ccix aɣ-d-isɣaray, nekkni, nekk d yiwen umeddakel-iw winna, nekkat kṭaḍa, neḥfeḍ tizlatin n Muḥend. Nadiya, deg teswiɛt-nni, nekk en 75, 76, j'étais au CEM. Déjà, ssneɣ déjà tizlatin n Muḥend, qbel ad t-issineɣ. Umbeɛd, ssineɣ rzat, kemmleɣ leqraya-inu, ffɣeɣ-d d aselmad amensan. Donc, d aselmad n tutlayt n tefransist. Donc, nettemlili, netta daɣen d aselmad. Donc, nettemlili, nekk, ça m'a fait plaisir, mačči mi d afennan. Tma qqleɣ ssneɣ-t deg le monde professionnel n dagi. En même temps, neqqel nemyussan, neqqel nemyussan, voilà, Muḥend nemyussan, akka i t-ssneɣ Muḥend. Akka ssneɣ, ma yella rriɣ-d f useqsi, akka i t-ssneɣ Muḥend. Tanemmirt, xaṭer tura ad nebdu di tazwara. Smaɛil Belḥeddad, kečč daɣen, d yiwen useqsi daɣen. Bon, nekki, Muḥend, d yiwet taddart. Donc, d yiwet taddart, sɛiɣ plus d'occasion ad t-issineɣ avant. Donc, ssneɣ-t di tmeɣriwin n taddart, meẓẓiyeɣ, yezmer lḥal ad sɛuɣ 10 snin, 12 n sna. Qbel, zemreɣ ad d-iniɣ ussan ineggura, bla ccek teẓram-t akken, ussan ineggura ẓriɣ-t. Yella yuḍen, neɣ? Yella yuḍen, yuḍen, ikumaṣi-t lehlak, waḥed une année déjà avant, il était déjà mourant. Yettsenqas, armi d asmi d yemmut deg useggas 2017. 2017, mois de juillet, c'était le 16, je pense. Le 16 juillet 2017, yemmut deg l'hôpital n Sidi Ɛic, d'ailleurs, lliɣ deg-s le 16 déjà ṣṣbeḥ, mazal-it ḥay. Mais on savait tous qu'il allait. D'accord. Ouais. نعلم قدر واحد. Ad fell-as yeɛfu yerḥem. Dɣa wakken, xas ma netta tamettant akken i s-qqaren yakan ɣef medden i merra, netta atan ger ifassen n Rebbi, yenna isem-is, neqqar-d yal tikkelt, yeǧǧa-yaɣ, maca yeǧǧa-d arraw-is, yeǧǧa-d arraw-is d tizlatin-is abeɛda, war ma ttuɣ tawacult-is. D'ailleurs, arraw-is, la plupart deg-sen, c'est des musiciens. Ḍefren abrid-is. Voilà, c'est des musiciens, des musiciens vraiment confirmés, hein. D'accord. Confirmés. Ḍefren abrid n baba-s. Voilà, ḍefren abrid. D'ailleurs, yiwen gar-asen, par exemple, Lxuḍir, les derniers temps, d netta i yellan ɣur-s ar ubunju. D'accord. Ar ubunju, c'est un banjoniste confirmé, confirmé. Llan warraw-is nniḍen, yella Idris, qui est en France, daɣen, yetbeɛ akken daɣen icennu. Yelli-s, voilà. Donc, tawacult inaẓuren. Tawacult inaẓuren. Donc, nessaram daɣen nehni ad tebɛen, ad tebɛen abrid n baba-tsen. Abrid n baba-tsen. Tanemmirt. Ad tt-nkemmel, ad tt-nekfu s tiẓeṭ, xas ma lmut qerriḥet, maca d asmekti, d asmekti i wakken ad nesserḥem ɣef lǧetta-s. S des anecdotes, ẓriɣ d akken Ẓahir yesɛa une anecdote ɣef Muḥend ara ɣ-d-yeḥku. Ah, d yiwet l'anecdote ɣef Muḥend. Xerṣum yiwet kan, ferneɣ-d yiwet. Yiwet des anecdotes n Daglas. Bon, yiwet n tikkelt iruḥ ar Uqbu. Netta d tmeṭṭut-is. Wwḍen Uqbu, je sais pas, peut-être il était malade, neɣ acu, ṭṭbib n anda ruḥen, mbeɛd imi d-ffɣen, Muḥend yerra ɣer yiwet lqahwa dinna, terrasse dinna. Yusa-d lgarṣun-nni pour ad iẓer acu ara swen. Acu ara swen. Ini-as: "Saḥit, d acu ara tesweḍ, a monsieur?" Ini-as: "Awi-d un Diabolo." Muḥend yettḥibbi Diabolo, c'est un mélange, limonade blanche, qila la menthe. Yessefhem-it-id, parce que garçon, gars, yessefhem-it-id, ini-as yerbeḥ. Ini-as: "I kemm a madame, d acu ara tesweḍ?" Ini-as: "Awi-d lqahwa." Yekker-d Muḥend, ini-as: "Rnu-yas-d agarru." Fell-as yeɛfu. Voilà. S l'anecdote tayeḍ. Ah ouais. Smaɛil ad d-yawi une anecdote tiyaḍ. Tellement ṭuqqtent. Ferneɣ-d yiwet akka bac ad s-nekfu s tiẓeṭ. Oui, bon, voilà, mmektaɣ-d yiwet. Nessen Muḥend. Dagi n pizza. Et justement, nessen Muḥend, c'est vraiment un fou la pizza. À chaque fois, iruḥ ad yečč pizza. Iruḥ ad yečč matin, soir, minuit, iḥemmel la pizza, fell-as yeɛfu. Pizza. Donc, nekcem, Muḥend, nečč. À chaque fois, il lui fait la remarque, le garçon, drus uzemmur. Alors que llan suffisamment, chaque tranche, ad s-yexdem yiwet. Voilà. Mbeɛd, tellement nettruḥu, win ifaqa, à chaque fois nekcem kan, ad ɣ-d-yawi la pizza, ad d-yernu un bol uzemmur. Uzemmur. Xedmet-tt akken, décorem-tt akken i k-yehwa. Une fois kan ixẓer-iyi-d akka. Ini-ak ẓriɣ tura iwacu i yeqqaren aẓerẓur. Iwacu i yeqqaren aẓerẓur. Sin yimdukal Ccix Muḥend Aẓerẓur, fell-as talwit, Ẓahir Agawa akked Smaɛil Ben Ḥeddad. Ad nuɣal s astudio akked teskilt srid akka, nniɣ-d ilmend umulli wis 8 n tmettant n Ccix Muḥend Aẓerẓur akked mmi-s Idris, yellan akka rrif-i, i wakken ad neɛreḍ ad nesqerdec akka, d netta i izemren ad ɣ-d-yawin akka tanagit neɣ le témoignage n Daglas ɣef baba-s Ccix Muḥend Aẓerẓur, fell-as yeɛfu yerḥem. Nniɣ-d di 89 yebda yexdem aḍebsi amezwaru neɣ tasfift tamezwarut, iman les cassettes. Anda llant aṭas n tezlatin yellan deg-s, Icbi Rebbi temẓi, win-asen, tidet, et cetera. Donc aṭas n tezlatin yellan di Mačči tidet. Deg tesfift tamezwarut, tella Tmaɛayt, Tamaɛayt. Anef-iyi ad ruɣ, Ay abeḥri, Setta, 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 à peu près, s waḥed-nni. Lakin akken i k-nniɣ, d leḥbab-ines i t-idemren i wakken ad t-awin, mačči d ayen i ilaq ad s-teǧǧeḍ ad iruḥ. Donc, c'est pour ça, mbeɛd iruḥ. Aṭas ur ẓriɣ ara daɣen yexdem amezgun, Idris. Yexdem le théâtre daɣen. Yexdem le théâtre, yexdem les scénarios dernièrement, ouais. Déjà yekteb Buɛfif, yexdem-it, il l'a amélioré et tout. Yekteb-it. Yexdem akka-ya, nɛegg-d, malheureusement. D yiwen daɣen, imi d yiwen iḥemmel wat taddart daɣen, yettekki di tejmaɛt taddart. Ah oui, yettekki toujours. Xaṭer yesɛa awal, xaṭer yerẓem-d d ccix n lakul. At zik déjà ttqadaren aṭas aselmad, hein. Exactement. Tis tnayen daɣen d yiwen yellan trop réservé daɣen, d yiwen iteddun akkenni, isem-is kan, yerẓen wawal-is, xas ur t-ssineɣ ara akken, iban di tuɣac-ines. Xaṭi, tamdan akka i d-nniḍ akka yini, yettili toujours deg les organisations, deg les associations, partout. Netta déjà yeɛnan idles, addal, tasertit, même la politique, même la politique daɣen. Ba, netta akken i k-nniɣ, d yiwen n umdan yextaren ad iɛic di tmurt-is, axaṭer iruḥ akken s targit-nni, tamurt-is ad tuɣal d tajnant, am akken i k-yenna deg Tmaɛit. Iruḥ akken s targit-nni, tamurt-is ad tuɣal d lejnan. Donc, gar tezlatin yecna ɣef tmurt-is, Exactement. Qqar ulac snat. Ulac snat, am tina, ulac snat, ouais. Nesɛa yiwet n Lezzayer, ɛzizet ulac snat. Akka, ulac snat. Melmi ɣ-d-tsawel ad d-nekker. Akka. Di 98, ma yella cfiɣ-d akka ɣef wayen yesɛan, isallen i sɛiɣ, yessuli-d la chorale. Ouais. Yessuli la chorale, anda llan warrac akked teḥdayin yeqqaren dinna deg uɣerbaz, gar-asen tella weltma-k. Exactement. Akka, ouais. Louisa, ma nessiweḍ azul d aḥmayan. Akka. Amek armi s-tella tekti akka, i wakken ad yexdem la chorale, u rnu, icbi Rebbi tizlatin-nni kecment, qqaren-tt, cennun-tt di lakul. Exactement. Netta depuis toujours ixeddem akka i les chorales, ixeddem la musique deg l'école. Parce que netta ixeddem asmi commencé lxedma-ayi, ccix, l'école. Yella yettruḥ à pied, yeɛya akkat 20 kilomètres à pied, 15, 20 kilomètres à pied, bac akken ad iruḥ ad iṣɣer. Donc, yal amtiq wanda i yexdem, ixeddem les chorales. Almi d asmi d-yewweḍ ɣer tayi, la chorale n l'école n Ccix Belḥeddad. Dinna, il a pris la décision ad Dinna, di la chorale-nni, yecna aṭas tezlatin, dɣa yiwet gar-asent Ziriru. Yiwet n tezlit s wazal-is daɣen. Anda i llant waṭas teḥdayin, aṭas warrac akka, yenna isem-is, yecnan, Ziriru, la Ccix-iw, la Ccix-iw. Ɣef tmurt daɣen, yecna les chansons akk ɣef leḥmala, ɣef tdukli, ɣef tmurt. Akka. Dɣa tura, i wakken ad nesteɛfu ciṭuḥ, ad nebḍu agambar-nni, ma ulac aɣilif, ad nernu. Ad nernu. I wakken ad tili di lebɣi n yal yiwen, yal yiwet akka, nniɣ d tajmilt i unaẓur, i Ccix Muḥend Aẓerẓur, ass-a imi d-zzin fell-as 8 iseggasen ɣef tmettant-ines, yal tikkelt qqareɣ-d, yeǧǧa-yaɣ, maca yeǧǧa-d gar wid i d-yeǧǧa axalaf yellan akka d inebgi lɛezza lḥerma, Idris Buẓerẓur, d tizlit ara yilin i lmendad-nwen kenwi, kunemti, attan ar ɣur. Ya tamurt anda i luleɣ, ya tin i ɛuzzeɣ, tamurt n nnif d lḥerma. Fell-am ur zmireɣ ad ṣebreɣ, anda bɣuɣ ɣabeɣ, deg wul-iw tezgiḍ dima, tezgiḍ dima, dima. S dduḥ fell-ak i ttɣenniɣ, s yisem-ik zhiɣ, tamurt-iw ɛzizen. Lesrar-ik ssefraɣ cniɣ, f zzin-ik ḥkiɣ, ay ur gar yitran. Deg wakal-ik i d-gmiɣ, deg wakal-ik i d-gmiɣ, anda bɣuɣ lliɣ, lexyal gar wallen, lexyal-ik gar wallen. Ya ssuq isem-ik mechur, izger i lebḥur, slan yes-k s mkul amkan. Ccix Aḥeddad aḥrur izad-ak nnur, lbaraka-s fell-ak tban. Tamurt-iw d irgazen i teččur, i yewten lehdur, ma nnan-d awal ad t-xedmen. S dduḥ fell-ak i ttɣenniɣ, s yisem-ik zhiɣ, tamurt-iw ɛzizen. Lesrar-ik ssefraɣ cniɣ, f zzin-ik ḥkiɣ, ay ur gar yitran. Deg wakal-ik i d-gmiɣ, deg wakal-ik i d-gmiɣ, anda bɣuɣ ddiɣ, lexyal-ik gar wallen, lexyal-ik gar wallen. acu ur neɛlim, d Meqqran i d lsas-is. Deg Iɛekkuren ad ken-inin, seqsi deg tudrin, f Belḥeddad d warraw-is. Aɛziz d Mḥend deg sin, umẓregga ḥnin, muḥal ad yemmet yisem-is. Ssuq fell-ak i ttɣenniɣ, s yisem-ik zhiɣ, tamurt-iw ɛzizen. Mesrek ssefraɣ cniɣ, zzin-ik ḥkiɣ, ay ur gar yitran. Deg wakal-ik i d-gmiɣ, deg wakal-ik i d-gmiɣ, anda bɣuɣ lliɣ, lexyal-ik gar wallen, lexyal-ik gar wallen. Ad ncekkeṛ Ṛebbi ẓẓeyyeṛ, nnan-aɣ di leqder, yis-wen tamurt tecbeḥ telha. Tameṭṭut ilemẓ amɣar d tarwa n leḥṛar, dat nnif akked lḥerma. Rrbeḥ f udmawen ur yeḍher, lɛezz-nwen meqqer, ansuf yes-wen mreḥba. Ssuq fell-ak i ttɣenniɣ, s yisem-ik zhiɣ, tamurt-iw ɛzizen. Mesrek ssefraɣ cniɣ, zzin-ik ḥkiɣ, ay ur gar yitran. Deg wakal-ik i d-gmiɣ, deg wakal-ik i d-gmiɣ, anda bɣuɣ ddiɣ, lexyal gar wallen. Lexyal gar wallen. Aḥuddu, aḥunnu fell-ak, ama d kečči a Idris, ama d Yasin, imi rran-aɣ 55 iseggasen ar deffir, 1970 i tettwaru neɣ i tettwasekles, mačči d asekles, i tettwaru tezlit yecban ta, Sduq fell-ak ttɣenniɣ. Akka, d tajmilt ara nerr akka i baba-k, fell-as yeɛfu Rebbi. Ayen i d-nenna fell-as drus, Idris, xaṭer tasaɛet kan drus, ilaq ad tisaɛtin, tisaɛtin, tisaɛtin. Ass-a d taḥawact kan. D taḥawact kan. Zemreɣ ad fkeɣ asteqsi aneggaru, maca izmer lḥal ahat qessiḥ ciṭuḥ, meɛna ilaq ad k-id-fkeɣ. Taggara-k akk d Ccix Muḥend uqbel ad issufeɣ tarwiḥt, amek i tella? Yella d amuḍin, ḥku-yaɣ-d ciṭuḥ. Xas ma yewɛer ciṭuḥ usteqsi, meɛna ilaq ad k-id-fkeɣ. Akka, d ayen yellan. Ɣef medden merra, akka. Nekk yella di sbiṭar n Sidi Ɛic. Din i yeqqim waḥed une semaine avant ad yemmet neɣ akken. Ur lḥiqeɣ ara, yakan uqbel, neɣ ala? Ur lḥiqeɣ ara fell-as. I yellan ɣer ɣur-s d gma, Lxuḍir. Lxuḍir, win i k-nniɣ, akka, le musicien ixeddem lbra, parce que nekk juste lḥeqeɣ ɣer le parking, d ayen yufa lḥal. C'est trop tard. Awal aneggaru. Yessufri uqbel, neɣ ala? Ur yessufri ara, xaṭi. D'ailleurs, ad k-iniɣ amek i iruḥ, fell-as yeɛfu yerḥem, makken i d-iḥka gma, yexdem, yebda akken yiwen usefru. Yeqqar-as, ddunit, ddunit ḥbes. Ur cfiɣ ara fell-as mliḥ. Bɣiɣ ad ɣ-d-tawiḍ tura qbel ad nekfu, ad ɣ-d-tawiḍ nni xedmeɣ-as asefru. Xedmeɣ asefru fell-as, mais bon. D acu i sen-d-yenna, yenna-yasen fi laman, nekk ad ruḥeɣ. Yeẓra belli d dqayeq-ines tineggura. Amek i Dɣa d asbiṭar n Sidi Ɛic i yemmut, ha? Ouais. Yenna-yas fi laman akka, s ufus-is fi laman, nekk ad ruḥeɣ. Fell-as yeɛfu. Yemmut ass n 15, yettwanṭel 16, akka? Akka. Voilà. Yettwanṭel di Sdduq Ufella. Exactement. Donc, akken i k-nniɣ, kan da bɣuɣ rriɣ yettili dima zdat-i. Lweḥc-nni, surtout asmi d-usiɣ ɣer daya, donc, lɣerba, lɣerba, ba, xemmeɣ fell-as asefru. Awi-yaɣ-t-id ad yili d tarzeft akka. D acu, Ɛeggeḍ ciṭuḥ i wakken ad aɣ-d-teslemt. Akka. Semḥet-iyi ma yella kra ixuṣṣen deg-s, neɣ akken qqaren, d iḥeffaḍen kan, d tiṭuḥ kan, akka-ya. Qqareɣ-as, qqimeɣ deg ufrag weḥd-i, mmektaɣ-d ussan-nni. Zziɣ ɣef tgiṭart-nni, aɣebbar fell-as yuli. Bɣiɣ kan ad yi-d-smektiɣ. Iruḥ-as ṣṣut-nni, tugi ad d-tenṭeq ɣur-i. Ziɣ teḥzen am nekkini. Cfiɣ amzun d iḍelli. Ɣef taddart mi ara d-yali. D abrid waddi yettawi leḥcic abeḥri tili. Ayaqur as-d-ittɣenni, mkul taɣect as-tt-id-yawi, icebḥen wussan-nni. Ansa d-tusiḍ kemmini? Ansa d-tekkiḍ kemmini? Di ṛṛuḥ-iw texdeɛḍ-iyi, ass-a i d-tiniḍ iwumi? A lmut, a lmut, wekkleɣ-am Ṛebbi, tewwiḍ wi ɛzizen fell-i, teǧǧiḍ-d axxam d lxali, ur tḥebbreḍ i twacult-nni. Tura mi d-ggriɣ weḥd-i, amek ara d-kemmleɣ tikli? Ɛebdeɣ leḥzen d imeṭṭi, asawen yegguni-yi. Ṛṛuḥ-iw deg igenwan yettnadi, ar ass-a ur t-id-yufi. Ttxil-k a Sidi Ṛebbi, ttxil-k a Sidi Ṛebbi, ini-yi-d ma ɣur-k i yettili. Anida i iḥemmel iɣimi am wansi-s, ma d keččini. Di targit yerza-d fell-i, yenna-yi ur ḥezzen a mmi. Akka i ijerred fell-i, ad ruḥeɣ ad d-tegriḍ keččini. Ddunit d abrid ad nɛeddi, lbaqi siwa Ṛebbi. Tanemmirt. Lbaqi siwa, tanemmirt-inek. D asefru s wazal-is akka ara yilin i lmendad-nwen kunwi kunemti. D acu i zemreɣ ad d-iniɣ d akken Ccix Muḥend Aẓerẓur atan gar yitran deg yigenni, yettwali-yaɣ-d akka tura, imi nexdem tasgilt-a, atan akked Meɛtub Lwennas, atan akked Sliman Ɛazem, atan akked Ccix Lḥesnawi, ad ten-yerḥem Ṛebbi, yeɛfu Ṛebbi i merra. Wigad mazal, nessaram-asen teɣzi n leɛmer. Akka, d tajmilt meẓẓiyen i urgaz meqqren. Imi d ayen kan imi nezmer ad nexdem akka, xersum neɛreḍ i wakken ad s-nerr tajmilt akka. D ayen imi nezmer, smeḥt-aɣ ma yella kra n wacu i nxuṣṣ. Au contraire, ad k-d-iniɣ tanemmirt yerna s tussda, imi d-tusiḍ ɣer da ɣer ɣur-neɣ deg wass yecban wa, imi ass-a i d-zzin 8 iseggasen ɣef tmettant-ines, ama i kečči, ama i umeddakel-inek Yasin. Tanemmirt-nwen s tussda i sin-nwen. Kenwi kunemti, ad ken-ǧǧeɣ akk d yiwet n tezlit daɣen, imi yessuli-d ixulaf, ma zemreɣ ad d-iniɣ akka, la chorale n Ccix, dɣa Ccix Muḥend Aẓerẓur, la chorale Aẓerẓur dɣa, ad tili i lmendad-nwen kenwi kunemti, Ziriru, ǧǧiɣ-awen sser d liser, ad nemlil di teswiɛt n lxir, ar tufat. Tiziri-inek d acercur.